seculos un profetarum eius. Salute et inimicis nostris. Et iman omnium qui orerunt nos. Ad facienda misericordiam cum patribus nostris. Et memorari testamenti sui sancti. Ius juram cum potiurari ad Abraham patrem nostrum. Datorum se nobis. Ur sine timore de manu inimicorum liberati. Serviamus illi. In sanctitate et justitia omnibus diebus nostris. Et tu, puer profeta altissimi, vocaberis. Rei miserevante faciem Domini, parlare vias scientiam salutis plebi eius. In remissionem peccatorum eorum. Per viscera misericordiae Dei nostri. In quibus visitavit nos oriens ex alto. Illuminare isqui in terris et in umbra mortis edent. Ad irigem gospedes nostros in viam pacis. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio,